Hnub no peb tuaj noj mov, kuv hab txiv laug hab Mim coj peb tuaj noj mov. Koj tsis noj. Hnub no Mim coj peb tuaj noj mov. Vauv tsis tuaj, txiv laug na. Dlaab tsab, tais dlaab. Rog rog. Ntxhais. No peb noj mov qaab kawg. Ib tuaj txug peb tau noj mov ua ke, tau nyob ua ke lawm, tseg nej teb chaws. Hnub no dlaab zaam ob tug tuaj txug ces coj ob tug tuaj noj mov ces peb ua ke tam no no na, thaij mej saib. Noj ua ke nyob ua ke, peb tuaj nyob li no. Txhua niam txhua yawg tus ntawd nej nyob tim ko yog no ces tuaj ntug tuaj nyob tim no tseg nej os. Has koj, neb nug saib ib tod es coj muab thaij no es tsav puab pum es tsav kom muab koj tus hais mus rau tsav no. Kuv es tau tab sis nws tsis txais. Nws tsis paub txais li, kuv has. Peb cov zaub mov mas qab kawg na, tshuav ntau yam tau lug. Pob tsuas, loos nkaus li pob tsuas has mus has tsav kom tsav txais, kuv kuj mus tsav.